Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya. Hari ini Rabu 10 Juni ya. Di Kanjuruhan ada event untuk tanggal 10 sama tanggal 11. Info horek ini ya. Triple B. Jadi Blizzard, Brewog sama DJ Bravy akan perform di Stadion Kanjuruhan. Tapi untuk DJ Bravy-nya tanggal 11 besok. Untuk hari ini ada, tapi DJ siapa? Nanti ada pamfletnya ya. Ini kita lihat prepare untuk acara hari ini. Manis lucu-lucu bikin saja dicemburu.
repot. Iki Ini komen-komen sak penake Pak. Kenal wong Facebook, YouTube, Amotrak.